Maranata, Señor ta biniendo, 17 di april, ora Dios ta kompensá e defisiensianan. I trahando huntu kuné, nos tambe ta roga boso pa no risibí e grasia di Dios en bano. Dos Korintionan seis, versíkulo un. Nos mester ta partnernan den e obra di Dios den henter mundu. Kualkier kaminda unda ku tin almanan pa wòrdu salbá, nos mester duna nos yudansa pa hopi yu hòmbernan i yu muhénan wòrdu tresé serka Dios. E fin ta serka, i pa e motibu aki nos mester hasi e mihó di kada abilidat ku wòrdu konfiá na nos i di kada instansia ku lo ofresé yudansa na e trabou. Kon e angelnan lo mester ta sinti nan mes ora nan ta mira ku e fin ta aserkando i ta mira asina tantu di esnan ku a wòrdu konfiá ku e último mensahe di miserikòrdia ta reuní huntu, asistiendo na reunionnan pa e benefisio di nan propio almanan i sintiendo nan mes malkontentu si no tin muchu predikashon, miéntras ku nan tin tiki karga i ta hasiendo poko pa e salbashon di otronan. Tur ku en bèrdat ta uní ku Kristu pa medio di fe bibu lo ta partisipante den naturalesa divino. Konstantemente nan lo risibí bida spiritual for di dje i nan lo no por keda ketu. Bida semper ta mustra su mes den akshon. Si e kurason ta bibu, e lo manda e sanger di bida na kada parti di e kurpa. Esnan ku nan kurason ta yená ku bida spiritual lo no mester wòrdu urgí pa revelá esaki. E bida divino lo flui sali for di nan den korientenan riku di grasia. Miéntras nan ta resa, miéntras nan ta papia i miéntras nan ta traha duru, Dios ta wòrdu glorifiká. No ta esun mas briante òf esun mas talentoso ta esun ku su trabou ta produsí e resultadonan mas grandi i duradero. Ken ta e trahadónan mas efisiente? Esnan ku lo reakshoná riba e invitashon, kual ta, Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde di kurason. Mateo diesun, versíkulo bintinuebe. Si hendenan na ken Dios a konfia talentonan di intelektual ninga di usa e donnan aki pa su gloria, despues di prueba i atversidat, e lo laga nan na nan mes imaginashonnan i lo tuma hòmbernan ku no ta parse di ta asina rikamente dotá i ku no tin gran konfiansa den nan mes, i e lo hasi e débilnan fuerte pasobra nan ta konfia den Dios pa hasi pa nan e kosnan ku nan no por hasi pa nan mes. Dios lo aseptá e sirbishi ku ta bini di henter e kurason, i e mes lo kompensá e defisiensianan. Angelnan ta skucha pa tende ki sorto di informashon boso ta hiba na e mundu tokante di boso Maestro Selestial.